Good morning, everyone, everybody. Lungdam ei guai, tuni zingsang inah Zosuan Ni YouTube channel pan inah leitung thupiang pawlkhat gen to pak ni maw, a sau lo khat gen ni inah. Tuni zingsang a i gen pak dinga kong tel pen US te le Iran te i gal kilem theih nang kam kikupkhawmna nei hi. Donald Trump in zong ama i kumpi milian khempeuh cabinet te tawh kam kihona nei inah a sawt lo na kithei ding hi. Marco Rubio gen dan hileh nai khat nai nih sunga kithei ding hi a ci hi. Tua tawh kisai koi ciang tung hiam cih tua gen to zal pak ding hi hang. That a new deal has been reached for a 60-day ceasefire between the United States and Iran. It is now just waiting on President Trump to sign off. Meanwhile, the military did carry out those new strikes in Iran. In zan amau i cabinet meeting ong man ciang inah Trump ahi zong inah, JD Vance ahi zong, Pete Hegseth te ahi zong, Rubio te ahi zong, tuate tawh interview lakna na na nei lo inah US te i sumbawlna lama makaipipa Scott Bessent inah, Trinsa Shanlen puai mate kam kihona na na nei khia uh hi. President Trump said, "Oman will behave just like everybody else, or we will have to blow them up." Are you guys back there in the West Wing making plans for a new war with Oman? Again, I think the president wanted to punctuate freedom of navigation in the strait. I had a call with the Omani ambassador this morning. US te le Iran te pen kam kihona a bawl laitak mah zonga Monday ni, Monday ni a US ten khatvei Iran kap. Tua ciang Wednesday ni, nipi zawh ni thum ni zong khatvei kap. Nipi zawh ni thum ni US ten a kap ciang inah Iran te zongin na na kap thuk inah Kuwait na na kap pah lian. US te galpawl omna Kuwait te drone te zong na na leng ngei, missile kapkhia te zong na na leng ngei ngai in Kuwait a zong a puakkham na na om. Tua ciang US ten zong Iran te drone li bang a na kapkhia inah Iran te i Hormuz tui lampi gei a mate tembaw khawlna phualpi khat US ten a na kap hi. Tua hin kam kihona a bawl laitak mah zong ua kikapna om hi inah tua thukimna a ngahna ah bang gen hiam cih leh US te le Iran te inah April kha pana tua a zat to uh gal kilemna pen ni 60 sung zat to suak dingin thukimna nei hi. Ni 60 sung a kilem mah hi lai ni ei cin thukim uh a, ahi zong inah nuclear vai bang cih ding, kikhaktanna te bang cih ding cih peuhmah thukimna ngah lo hi. Amau a tua dan ni thum, ni 60 gal kilemna cihte pen gal a veng gal kilemna hi lo inah i kikap khawl pak ni, tu laitak tawlnga pak ni cia din khawl kilemna hi. Total ceasefire hi lo inah tua dan tawlnga pak tua ni 60 kilemna ngah hi ci inah US ten ong tangko khia uh hi. Tua ni 60 tawl a ngak sung teng inah bang sem ding hiam cih leh Iran te inah tua Hormuz tui lampi kima mai na khak khempeuh uh ni 30 sungin hemkhia siang ding. Tua US ten gen. Tua ciang nuclear vai kikupna nei ding. Nuclear vai kikupna cihte US ten a gen zelsa hi in Iran te uranium khempeuh US te tungah ap ding. Tua hih kei leh mipi muh a maw, Saudi khawng ahi zong tua US te i galpawl omna khat peuhpeuh ah mipi muh a susia ding. Tua ciang inah tua a dih a diakdiak tuang gel US te ngetna hi. Tua lo Iran te ngetna ah Iran te i sum le pai, Iran te asset khempeuh US te na khahkhia ding. Dollar billion 25 a tawm pen khahkhia ding. Tua ciang tua Iran te i tembaw khempeuh a khaktanna khempeuh US ten honsak ding. Tua kithukim uh hi. Tua kingen uh hi. Tua ni 60 sunga Iran ten Hormuz tui lampi a sumbawl tembaw a paite tunga tua pai man a lak 2 million kim a lak pen na khawl uh leh US ten Iran te tembaw kong khaktan uh zong tawmkhat ong honsak zel nung tua danin thukimna na na nei to uh hi. Here's what it would include. The Strait of Hormuz would be opened to commercial traffic, and in exchange, the United States would slowly begin to lift the naval blockade. Tua thukimna May kha 28 ni a ong bawl lo hi leh bel Iran te le Oman te inah amau i gam sung ci mai ni, amau i gam tawh kizom lian ahih cianga tua Hormuz tui lampi amau thul ci ai ve. Thul cihte Hih lampi hong paisak lecin sum tua zah ciang gate pass i cih dan maw. Hih gate nong kantansak le 5000, 10000. Tua dan a gen a kipia pen Iran te le Oman ten a lak sawm hi na, Donald Trump in tua la deih lo. Oman te zong tua Iran te tawh kipawl kul lo. Mi khempeuh mah banga Oman te zong a gamtat kul. Tua dan a gamtat kei uh leh Oman zong kikap zan ding hi ci a Donald Trump in a gen hi. Nobody's going to control it. It's international waters, and Oman will behave just like everybody else, or we'll have to blow them up. They understand that. Tua dan a sum a lak peuhmah Iran ten khawlsak ding. Hormuz tui lampi a mi khempeuh suakta taka pai ding. Tua suakta taka na paisak uh kong muh uh leh Iran te i tembaw sungtum pusuak kong khaktan uh a banban a ong honto nung ci na tua thukimna na na ngah uh hi. Ahi zong tua i gensa mah bang thukimna lian hi lo ahih manin ah Iran lam pana makaite ahi zong President Donald Trump in ahi zong sai thuhna nei lo in ah ahi ci dan lian a ong khawl phot suak uh hi. And he assured me that there were no plans for tolling the strait. As he said, our countries have had 200 years of good relations. He wants to have another 200 more. And, you know, I told him that this was a non-starter, and he did not want to risk either the Omani individuals or Omani financial institutions getting sanctioned. Bang hang Trump in letmat thuh ding haksa sa hiam cih leh i channel lim taka ong ngaiten zong i theihsa hi na, kilemna bawl nang a, no rush maw, nawhsa thu a kilemna bawl kul lo hi ci a Trump in a gen ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua Iran ten amau le amau tua uranium ki-ap khawng om lo ding. Tua hi leh US ten Iran i kap pen a mawkna hi ding hi. Amau uranium bawl ding a nuclear nei veve ding hi ci a Republican ten Donald Trump tungah nakpi a pressure na pia. Nuclear susia siang ci om lo pi a kilemna i bawl ngeingei le piang lo ding. A Israel te zong in tua mah Trump kianga pressure na pia in ah tua hanga kilemna ngah zo lo. Iran ten lah uranium i cih pen gam khat i thuneihna hi in ah ko ko uh le nei thei. Ko mi kap nanga ka bawl uh hi lo. Tua dan tua na ding lingleng ahih cianga Trump in sai a thuh ding haksa sa hi. Tua ciang a langkhat lam pana lah kihona bang hang Trump in bawl veve hiam cih leh Democratic Party te na om leuleu in ah tuate Donald Trump i Iran gal a do pen ma nawn lo hi. Ni tua zah, ni tua zah pai khin ta hi. US gam sungah van man khanna na sia hi. Meitui man, gas man khanna tua zan na sia hi. Tua ahih manin gal pen do beh kul lo a, tu laitak a dinmun lian tawh kilemna bawl kul hi ci a Donald Trump pressure na pia. In Trump in zan ni a genna lian a bel, tua midterm election ah tam lang cin kitelna ka ngah ding le ka ngah loh ding zong buai keng Donald Trump in a ci ziau ahi ve. Me, you know, we'll outweight him. He's got the midterms. I don't care about the midterms. Look what happened last night. That was the prelude to the midterms. People understand it. They know that, very simple, Iran cannot have a nuclear weapon. Now, Ina Democratic lamten tua dan kilemna na hih kei leh kitelna ngah zo kei ni teh, Republican Party te ong kideihna kiam ding hi. Tua lama pressure piak pen Trump in thupi kei tua dana a na gen ziau hin. Tua ciang Scott Bessent interview a kibawlna lian ah kam kihona pen back and forward maw, mainawt hun om zel, nungkin hun om zel ci-in ah. The teams have been going back and forth, and President Trump has made it very clear, he talked about it at the cabinet meeting, that he has several red lines. A tom pen in gen leng amau a kilem vat lo suak hi. Tua ciang tua pen US lamte i nat deuhna teng le amau i haksa sakna teng mate. Tua hin Iran lamte pan gen leuleu le hang, Iran gam a pen van man nakpi a khang, a van man khang bek hi lo, lei ding nangawn haksa. Inn sung van zat tuamtuam ahi zong, a kisam zatui zatangte dong a maw, lei ding haksa sa, mite in ah sum pen a muh nang om lo. US dollar khat cianga Iran sum teng 10 kim tawh kikim hi ta. Politician te na genna ah Iran te i ki-ukna pen splits, a sung panin a phel nih kisuak hi ci a gen ahi ve. Iran pen i theihsa mah banga ki-ukcipna gam hi in, mipi lungphona khawng va pai ding, tua kumpite tungah na nong makaih dan uh man kei, US te tawh kilemna bawl mengmeng un, tua dan khawnga na pai leh kikap lum ding, tua pen lauhuai ahih cianga mipi a tamzaw pen dai. Tua galkap a lut nuam khempeuh ong lut unla, ei gam bit nangin semkhawm ni cih khawng a gente, numei naupang dong a lut hi ci a gen bel, Iran kumpite in Kawlpau a huadah phian i cih dana maw, Iran te pen kithutuak mahmah ung cih. Leitung bup a lahkhiat nop mana numei khawng pawlkhat thautawisak in, training khawng paisak in, ngaihsutna tak tawh a khahkhiat zong na na hi lel mai thei. A mi khempeuh zong tua Iran kumpite khutnuai-ah ki-ukcipna nuai na na ut lo mai ding ci ni. Tua hi gen nopna Iran gam sungah zong mipi lungsim pen khen nia kikhen, makaite lungsim zong khenpi nia kikhen inah, tua IRGC lamte le Khamenei lamte in bel US te tawh kilemna bawl sawm lo, nuclear mah deih tentan. Tua lo hi Iran te president lamte in ahih leh economic sanction, sumbawlna lama US te i khaktanna khempeuh ong honsak a, Iran mipite nuntakna a noptuam nang ahih nak leh, silh le ten, nek le dawn, vanzat ah nuntakna a noptuam nang ahih nak leh kilemna bawl ding hi. Tua dan lama pai inah, ahi zong IRGC lamten thau na tawi ahih cianga kihemkhia zo lo. Tua hanga amau lam zong ong zekai hi. US lam zong ci lehang kilemna deih mah uh, Iran lam zong ci lehang kilemna deih mah uh. Kuamah a kido nuam tuak om kei. Ahi zongin ah kilemna ngah zo lo hi ci-in ah a gen nuam hi hang. In ni 60 tua dana daitaka khawl phot ding ci ong thukim thei uh le bel, van man zong pawlkhat bel ong, meitui man maw, a diakdiak in a meitui man pen ong kiam mai ding. Ahi zong kilemna om ding hi ci a gen laitak mah a vua ong kikap leh, thau khat kilawn hi a cih lian le meitui man pen saizuakten, sumbawlten kimawlna pi a zat uh hi in ah, amau i hauhna ong suak leuleu, van company te hauhna ong suak. Tua hin daitaka om theih suak ding thupi hi. In zani a maw khat in zong comment a ong kidong in ah, US ten tua Hormuz tui lampi zang lo, Iran lamte le hih group country te a meituite US ten zang lo, US pan meitui tampi a piang. Tua hi napi in bang hang US gam a gas man, meitui man khang hiam, ci a ong kidong ahi ve. Leitung bup a meitui i cih pen local hi lo, ei gam bek a, ko gam a bek, aite ko bek van man kiam ding tua dan hi thei lo in ah, meitui pen leitung bup tawh kisai ahi ve. Tun tua Hormuz tui lampi ong kikhak lian takte, buaina ong pian lian takte, Japan te bangin, Japan zong leitung a mi a tam veve pawl ahi ve. A tam taktak pen India, China hi in ah, a zom a US, Japan, Russia cih khong, Indonesia cih khong, tua dan Brazil cih khong maw, ong kigual suk in. Japan te zongin hih Hormuz tui lampi pana meitui a lak theih lohte, Russia pana la la, tua zahpi a la thei lo US te khaktanna mah i cianga, US gam mah Japan te zongin ong delh. US gam pan company ten meitui a bawlkhiat takte, Japan ten nidang a lak ngei lo uh la ong hi ta i cianga, van zuakten bangci, van man khang. Kituhna ong nasia semsem le company te i van man pen a khang to ngelhngelh. Tua meitui a siangsak company te kiang pan kuaman lei kei le, ka meitui uh ong la ve vua cia, a tawm man a pia. Gentehna Iran le Russia bang. Leitung bup in hih Iran te le Russia te i meitui lei nawn kei ni ei tua dan a paite, a zuak nang uh om lo ahih cianga, a tawm man a, ko a zong ong lei un cia Sente kiang khawngah Russia te le Iran ten na na zuak. A tua teng Sente le India ten a tawm man theithei a lei in, tua dan a ong piang to ci ni. Ahi zong kideihna khang semsem le van man pen khang. Tua hin US gam zong meitui tampi piang ci hanga, kumpi ten tua zah lianin na zuak un cia mite tungah thupiak theihna nei lo. Company te le sumbawlte khut sungah na om ahih cianga, kideihna khang semsem le a US mahmah zong meitui man pen tua khang hi. Tuate van man khan i cih bel, a meitui man a khan limlim nak le, mawtaw sap khang, meileng sap khang, vanleng sap khang, van khat a kibawlte company ah meitui mah kizang in ah, tua meitui man a khan le ballpen man zong a khan loh a phamawh hi pah lel. Tua hin leitung bup ah US zong cih theih tuan om lo, Sen gam, India gam cih om lo, Kawl gam, Asia gam, Japan, Korea, mun khempeuh ah meitui man a khang hi in ah, van man zong a khang hi in ah, tua hanga a Democratic lamten tua le tua hih gal kilemna bawl ding hi, hih zah leitungah economic haksatna a om ding a kisai lo thu hi ci-a a na gen uh hi. Tua US te le Iran te i kihona tawh kisai a gen hi hang. In US ten Venezuela lam tua tuipi tunga vankham pua a ci-a a ngaihsutte uh guih theih kham theih pua hi ci-a ciaptehte uh zong zan ni khawng mahmah zong a na kap zel lai hi inah, zan ni in zong tembaw khat kap, mi nih si. And white video posted on social media by U.S. Southern Command Wednesday shows a boat suddenly exploding into flames. The bombing killed two men. The Pentagon says at least 196 people have been killed in 59 attacks on alleged drug vessels since September. September kha 2025 kum pan kipan US ten tua Venezuela kim, Latin America gam kima tuipi tunga tembaw a kap vekpi pen 59 kap zan khin inah, mi a si vekpi 196 pha hi. US gamah guih theih kham theih ong puate hi ci-a a gen hi inah, ahi zonga mi tampi in a guih theih kham theih tawh a hingin man unla thong a khum un, sihdan pia un hi thei hi. Ahi zong a guih theih kham theih pua hi ci napi uh cin man lo a, evidence maw, lahkhiatna na neih lo pen misual hi uh teh, misuam hi uh teh, mi that hi uh teh ci-a a mawhsak tampi na om hi. In US te in hih Venezuela lam ahi zong, Cuba lam ahi zong, tua zong za a za vai siang nai lo hi. Tua ciangin ah, Israel te le Lebanon te tawh kisai tawm gen to pak lai ni inah, Israel te le Lebanon te pen April kha 17 ni panin ah ni 45 sung kuamah kikap nawn lo ding ci-a thukimna nei in ah US gam Washington DC panin ah thukimna a ngah uh hi. April kha 17 ni. Ahi zong Israel te le Lebanon lamte kikapna pen zan ni khawngin khauh mahmah in ah nipi zawh ni thum ni, May kha 27 ni in ah Israel ten Lebanon gam sung a kapna pen mun 120 pha hi ci-in kigen hi. After ordering tens of thousands of additional residents to flee their homes or face death, with its latest order targeting all areas south of the Zahrani River. Israel ten a genna ah tua Lebanon gam sung a mun 100 a tawm pen target kinei lai hi ci-in gen a, Tyre, Sidon, Beirut hih mun thum Israel ten target in nei in a kap hi. Tyre i cih zong Lai Siangtho sungah i zakzak min khat hi in cin, Sidon i cih zong i zakzak hi in cin, Beirut lian bel ahih leh tua zah in za kei ni in. Tua Israel te le Hezbollah te kidona hangin ah Lebanon gam mi a si pen 9700 val si khin ding hi ci-in kigen a, liamna tuak pen 3200 val om khin ding hi ci-in kigen hi. Israel lamte panin ah galkap a si lian pen 23 om khin ding hi ci-in kigen hi. Bang hang Israel galkap tua zah si hiam cih leh Israel ten Lebanon pen drone khawng le vanleng khawng tawh galkap ciang hi lo in ah Israel galkapte mahmah Lebanon gam sungah lut hi. Tua hangin ah Israel te 23 val, galkap 23 si hi ci-in kigen hi. April kha 16 ni masiah ciang a si bel mi 10 val hi ding hi ci-in kigen hi. In hih Israel te le Lebanon te i kidona gam lim zong mate i channel panin lak thei zel hangin ah tu laitak Israel ten Lebanon gam bup a leitang panin ah 14%, za ah 14 ciang pen Israel te control na sungah om hi ci-in kigen hi. In Russia le Ukraine tawh genteh lehang Russia ten Ukraine gam bup i a leitang sung panin ah za ah 20% kim Russia ten la khin hi ci-a kigen hi. Tun Israel ten Lebanon i 14% la hi ci-in kigen hi. Israel te i gam, Israel le Lebanon gamgi panin ah Israel galkapte a lut tohna pen tu ciangciang a kigenna ah tai 20 le tai 5 val to khin ding hi ci-in kigen hi. Tua hi in, US te le Israel te kipawl a Iran a kapna tungtawn ah hong piang Israel le Lebanon gal hi in ah Donald Trump in lah aman zong tua zahpi a Israel vai pen vaihawm nuam khol lo. Israel in Syria kap ta leh koih hithiat lel. Gaza zong zan ni khawng mah zong kikap lai ci ni maw. In Trump in kilemna bawl ding hi ta, leitung bup kilemna piang hi cia Egypt gam khawng a leitung kumpi tampi kaikhawm in ah sai thuhpih tek hi te napi in Gaza zong kilemna piang lo. Tua ciang hih Saudi te khawng, Oman te khawng a gen dan, tua Iran tawh kilemna bawl ding Abraham Accords ah sai thuh khawm ngeingai ding ci-a letmat i thuh khawm ngeingai phial zong, letmat a kithuhsate nangawn, letmat i cih ciang India lamte na na thei kei zel in ah, sai maw, sai a kithuh khin Israel le Hamas vai nangawn, tua dan a gal kilemna piang lo ahih teh a thak sai i thuh pen bang hanga kimang ding hiam ci-a amau na gen hi. US ten palai sem in ah Israel le Hezbollah kikap nawn lo ding ni 45 ci. Israel lamte zong khial thei ci ni. Tua hi kei leh Hezbollah lamte zong khial thei. Khat peuhpeuh khial thei. A khial thei ahi phial zong a, a tomin gen leng US te i palai sepna in Israel te tawh kisai ahih nak leh tua dan a control zo lo. I thukimna bangin mang ni ei ci zo lo. Tua ahih cianga sai thuh kik ding pen min haksa sa mahmah hi cih pen kimu thei. Iran te le US te mahmah in zong sai thuh khawm zo lo. Amau gel kikal a trust a kici kimuanna om hiau lo. Tua hin peace through strength, thahatna tawh leitung a kilemna lak ding hi cih kammal in pen kilemna piansak ding ol lo hi. In Donald Trump i a bawl hi, Thai le Cambodia khawng kei kilemsak hi a cih hanga Thai le Cambodia pen a tangthu i theihsa mah bang Donald Trump in kilemna bawl ing a cih khit teh amau gel kikap kik in. Tua cianga ASEAN te makai, Thai te zong Cambodia te zong Sen gamah Beijing a va pai ngiat in ah Sen kumpite mai a letmat a va thuh. Tua a nih veina a thuh khit teh tu dong a kikap nai lo ai ve. Kilem suak ding maw, kilem suak lo ding cih bel en zong gen thei lo ci ni. In Trump in kei bawl hi cia Malaysia khawng hong pai in letmat khawng a ngah kei hanga a zing mah thai mah cianga kikap kik. Bang hang hiam cih leh Trump i kampau dan pen thudama kam kihona om lo in ah kilemna na bawl kei leh ken hong nuaivit ding, sumbawlna lam hong khaktan ding. Tua dan ahih cianga tua dan pen min zan nuam pha lo hi ding ai. Tua ciang India le Pakistan khawng zong Trump in kei kilemsak hi a cih hanga India te bangin tua pen zadah ngiat maw. Donald Trump hanga kilem hi ung cih credit na na pe ngiat lo. Tua hin Trump i kilemsak ding a thupi mahmah pen hih Israel vai. Trump in a kilemsak ding thupi a, tua ciang Iran vai zong a kilemsak ding thupi hi. Tua i gente Iran te man hi, a langte man hi, man lo hi cih dan a gen hi lo in ah leitung a pen kilem ding kisam. Putin zong ci leng amah thuman lo a galdo pa hi. Siang gen leng mi gam a va do limlim pen leitung bup thukhun tawh kituak lo, UN law tawh kituak lo, international law a kici khat zong tawh kituak lo. Galpi nihna khit a a kibawl leitung bup thukhun limlim ah mi gam kap thei lo ding. Ei gamgi ciatciat bek a om ding. Tua pen leitung thukhun ci ni maw. Tua hin Putin in zong bangbang le mi gam va do ahih cianga amah zong thuman lo pa hi ve. Thuman lo pen thuman hi cih thei om lo. Thuman le thuman lo i cih pen leitung thukhun pan i genna maw. UN Charter te tawh i genna. Amah thuman ngiat lo. Kal khat a galkap a tawm pen 7000 kim bang Russia te si hi cia kigen ai ve kal khat a. 5000 pan 7000 kim bang kal khat a si. Tua i cian ni khat a pen 600, 700 Russia galkapte a si hi na. Tua pen bangbang hi le kei ciah kik ning ei. Gam kong kek pen kikhial in ah bangbang le ci lian hi le tu le tua gal a veng ding, nuntakna tampi a hu ding. Pasal cidam sinsen mi kal khat a 4000, 5000 sihna pen mul kimuai mahmah. In ahi zong a kiphatsakna khat tawh om keu kau ahih cianga tua pen nitum gam a te a dinga zong hoih lo ci ni maw. Even as both sides exchange fire with new strikes. Now it comes as a senior Arab official involved in mediating peace talks tells NBC News. Amau i kiphatsakna lel tawh thahatna tawh kilemna la ning. Ken thahat peuh leng kuaman ong nang zo kei inteh cih tawh ong pai mana tua zah siatna tuak in Russia lam zong kilemna a kisam mahmah hi. Tua ciang Israel lamte zong ci lehang, Lebanon khawng i cih bel Israel te a dinga gentak lo. Do dinga zong ci mai leng gentak lo. Hang Gaza khawng ahi zong halzan nuam le a halzan ziau thei Israel ten. Zong a halzan khin phial ci ni maw Gaza zong. Ei thahatna peuhpeuh tua dana do ding hi lo inah. Dena US te i gunkuang a kap zan ziahziahte khawng. Thu banga Trump in ong paipih kik le pen leitung koi ciang ong suaktam cih bel zong gen thei keng in ahi zong, leitunga om tu laitaka buaina piang diakdiakna teng pen kilemna kisam penpenna mun teng hi. In leitunga thahat diakdiak a kituat pen US, Russia, China, India, tua teng mah hi inah US in lah thahatna ong zang, Russia in lah thahatna ong zang, Sen in Taiwan pen thahatna tawh ong do ngeingei le bel leitunga tua i thugengente, 80% 90 bel a ti cia maw? Leitunga kialpi zong tung thei, vaisah taka thu a piang thei hi. Bangbang hi ta leh UN kipawlna mah kiplet ding hi cia hanciam a, thukhunte mah zuih ding hi cia gam makaite US, China, Russia te mah ong pai kik a, ong pai kik ding kisam hi. Border conflicts a kici gamgi buaina ciang lel pen US te i kilemsak nopna sungah tampi om hi. Russia, Ukraine lian bel ai le a tuam vilvel in haksa in cin, tua lo hi gam neuneute i buaina khempeuh pen US in vengsak nuam hileh, limtakin hopih hileh a veng ding vive phiala om lai hi cinah, tuni zingsang i thugenna tua ciangin a khawlbawl ninah thupiang lian i gen bel ai leh US te le Iran ten ni 60 sung dinkhawl phot ding thukim a, tua sunginah Iran te i uranium vai ahi zonginah ni 30 sungin a mai teng siangsak ding ci ahi zong US ten Iran te i tembaw a khaktanna sungtum pusuak khempeuh honsak ding ahi zong, tua ciang Oman te tungah bel US ten sumbawlna lam a khaktan ding lian bel gen nai kei in, Oman te zong mi khempeuh gamtat bangman ong gamta un cin a genna tawh kisai ahi zonginah thupiang lian tua gen hiang. Tua ciang Israel le Hezbollah te kikapna bel ni 45 kikap nawn lo ding a cih hanginah tua zong kipalsat khininah, nakpi a kikapna a lang le a lang mah piang hi cinah thupiang pawlkhat a gen hiang. Ei muhdan ngaihsutdan i genna tuate bel ai leh khat le khat kibang het lo ding ahih maninah ong telsiam unla, hih channel pan thu i gen ciang bel mi khat peuhpeuh i thupom zia man hi man lo hi cih lahkhiatna nga zong thu gen ngei lo mate. Tua pawlpite i thupom zia tua dan, tua pawlpite i thupom zia tua hin, tua zaw man zaw, tua zaw man lo zaw hi cih a man le a man lo lahkhiat nangin zong thu tua bangin gen sawm kei hanginah Trump i thupom zia zong a hoih a hun om, Pu Tente a zong amau a ding ciatciat pana mate, a hoih ding ciat ma pom hin. En bel hih man hi, hih man lo hi cih lahkhiat nanga hanciam a kisem hi lo inah, a hih theih laiteng guptuam paihtuam om lo a maw, leitunga thupiang khempeuh balance taka etkim theih nang cianga gen hi hang. Tua ahih maninah muhna ngaihsutna i gente i deihna tawh kituak kei leh kitelsiam ding hiang cinah ong gen nuam ing ei. No i muhdan ngaihsutdan comment ong gelh unla, lungdam ei guai. Lungdam ei le sun pha ninah mimal kim Topan thupha ong pia hen o. Corps said the attack on an unspecified air base came in response to U.S. attacks near Bandar Abbas Airport in southern Iran. Would you accept a short-term deal that allows Iran and Oman to control the strait? And would they have to open it immediately, or would you be open to that happening over a period of time? No, the strait's going to be open to everybody. And who would control it? It's international waters. Nobody's going to control it. We're going to watch over it. We'll watch over it, but nobody's going to control it. That's part of the negotiation that we have. They would like to control it. Nobody's going to control it. It's international waters, and Oman will behave just like everybody else, so we'll have to blow them up. They understand that. They'll be fine.